Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 17, a neu 9, 10 pan 13 ciang. Amaute mualtung pan hong kumsuk laitak un Jesu in amaute kiangah, Mihing Tapa in sihna pan a thawhkik matengin hih na muhte uh kuama kiangah gen kei un, ci-in thu a pia hi. A nungzuite in, Tua ahih leh bang hangin Lai Siangtho siamte in Elijah hong pai masa ding hi ci uh ahi hiam? ci-in a dong uh hi. Jesu in, Na khempeuh a bawl pha dingin Elijah a hong pai masa khin takpi hi. Ahi zongin keimah in note kiangah kong genin ah, Elijah hong pai khin zo hi. Ahi zongin mite in amah thei lo uh ahih manin ama tungah a ut ut un a bawl uh hi. Tua mah bangin Mihing Tapa in zong amaute bawlsiatna a thuak ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin tuisawppa John thu a gen ahih lam nungzuite in a tel thei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.